Hello everyone. Arui hili ina Ngyur Pamtekli hi Oshimnei, Tangkhulwui ngachānlāk kahaiya singer akhanei. Chieina arui ithum hi Ngavei kaji Tangkhul feature film hi release sākuplaga yangkupchang kajinei. Chieina awui eina nganāhaosei, entertainment wui maramli a kachungkha theiya, chiwui vang eina awui einala shākhangai kachungkha leisāra, film kathar sāhaokida. Chieina kathā khala kaji hi, amei Oshim nana mahāngmipaira do. Ningshihaira, Miss Aran, ili hikathā message mikhavai atam khami chiwui vang. Aja Ramror Entertainment na khuishokda khalei Ngavei kaji hi i yangkhuilaga kachangkhat ringphāya. Film hi yanglaga imang ringphā maningla hili rāzangda khalei katonga ringphālāk eina yangkhuihaira kaji shitsangai. Leishila leishilāka, chara katāla zangai, ning mayunglāka. Arui ina yanglaga film hina khi message mikhala jiakhava, ithum mikumowui, yaron ngalāwui, leishi leishatwui lungli shimkhur kashāng, lanli kharom kahai chili, leishi leishat sākhai kahai, kala china mirin pānli chara tāngasakda khalei chi theikhuiya. Kala hikathā hili yaron akha sāda, ngalā akha sāda leikashi chili nganingtitlaga, shimkhurna hapsālala, lan china kashui rāsālala, kachot kachāng kachungkha rāsālala, nganingkhui chiwui athei ringkaphā Varena yarmihai kasā chi samphanga kaji i theikhuiya. Chieina ina hāngkhangaiva, imang machila ara hi sāvāhaoki kaji show hi ngasotnaobing, Tangkhulnaobing, Ngavei film hili kakatom sāda yangkhuimisālu, hiwui yangkakhuiwui ringkaphā khamathān leisāra. Film hina message leida khalei, mida khalei hi ithum society li kachungkha kannara kaji hāngngai. Ningshilāk haira, amei Oshim, nana mathālāk eina review sāmi kahaiwui vang, kachungkhana hi shākhuilaga khayang samphangra da shitsanga. Chieina ara Ramror Entertainment pashiwui maramli nana teomeikha mahāngmipaira do. Ramror Entertainment hi ithumwui ngasotnao, Makanmi Ramror ana phungda khalei, I mean, production sākhanei. Ana film mati khuishok kahai hi i yangsera. Khipāna bichar sāmira, mashimitmi kapai meiwon, charawui rai, kala ajawui Ngavei. Mati hi i yangsera, thāsera, ithumwui lungli hikathā khararchan kapi kathei, society li message mikapai khararchan kachungkha kapishoklaga, film eina khuishokda khalei, lungsanlāk eina sāda khalei production house akhanei kaji i shānkhuida leiya. Athum lan leihaoda, ringphālāk eina sāda lei kaji i mashitsangmanei. Maleisālala, team sākhuilaga, athum chotchānglaga, film hina kathāda ithum society ringsangsi khala kaji hotkhanāwui lungli, lungsanlāk eina sāda khalei hi theilaga i kachangkhat, Tao Makanmi Ramror awui team songai kachangkhatta, hithāda mangā vākhamei, kala ngachāngshi kahai, chāngnā kahai masālākla, lungsanmeida sāvāranu kaji hi iya Ramror Entertainment li hāngngaiya, mangā khavā sāranu. Ningshilāk haira, chiyākha informative kasā, kala wuklung shimlāk eina nana chithāda encouraging words hāngsang khami vang ningshihaira. Kha ara, ithum Tangkhulnao akha sāda, nana ithum Tangkhulwui avāramli reisang khavai hikathā industry li kakatom sāda, khiwui chānpao hāngchiphun do? Ningshihaira. Tangkhul Naga Film Association da leida khalei hiwui azingli, ithum production house leida khalei hi kachungkha ye. Kha chithāsālala, film wui ot mangā hili lungsanlāk eina sāda khalei mararthumana. Maramva, ithumwuili lan khavāt leihao, kakatom vāthao, chieina film li sheikasā apong kachungkha leida khalei atam ngasāya. Atam hitharan hili, Tangkhul Naga Film Association wui leaders bing hina ithumwui film hila kathāda reisang ngasaksi khala, miyur kateili kathāda theingasaksi, kathāda ngahānsi da sāda khalei atam hili, ishi Tangkhul ahupa khararnaosan mateila katomakha, khisāda ishi Tangkhulnao hi talent leilāk kahai miyurna, film li lungsan theilāk kahai miyurna, chieina reisang haksanglākra kaji iva chihānna. Chieina kakatom chi yaruili hāngkhangaiva, kakatom chi atam kachida leimilu kaji hi message mingaiya. Chieina ngasoda film khuishokda khalei hi ithumwuili market maleithuda vāngasāmai, next film makhuishokra kaji kachungkha lei. Chieina ithumwui ningkachāng, ithumwui kakahao, kala yaruili pokhangai chiva, Ukhrul district hili, Ukhrul town hili, ithum film khuishoklaga atam atamli yangkhui kapai, atam ngavālaga rāyangkhui kapai hall akha leishapni jiakha, china ithumli pheikar khak akha khuira kaji chi hāngngaiye. Ithum building khak kha eina masārar sālala, kungwui eina sāsālala, ngashishim eina sāsālala, Tangkhul film wui vangna, film yangkhavai apamna kaji akha leingasakngaiye kaji hi iwui malung kachāng hāngkhangai, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, amei Oshim, nana ungshung vāshunglāk eina chākha points khamathā hāngmi kahaiwui vang. Shākhui kahai, nganākhui kahai saikorana katom kapai athishurda, kachichāna ngachon kapai ngachonmi kashap eina cooperation milaga katom milākra da shitsanga, talented artist bingna, kala actor, actress, personal crew members kachungkhana movie hili mapung phālāk eina semshok ngasak kahai hi achiwui eina matangla, kha rārāda khaleiwuilila katom milaga mathāmeida, chungmeida, ithum Tangkhul avāram reisangmei khavai semshokluishitra da shitsanga. Ningshilāk haira, nathumwui shongza saikora mahaimeiranu. Thank you.